кхетош кхиор даима а коьрта лазам хилла юкъараллехь. Искусство къаьсттина нуьцкъала гӀирс бу бераш, кегийрхой кхетош кхиорехь. Исбаьхьаллин школехь дешаро хӀоранна а гӀо до кхоллараллин, культуран хазалла а, гонахара хьал довза. Цу декъехь кхиамца болх беш ю Гуьмсера исбаьхьаллин школа. Алссам похӀма а, кӀоргера хаарш долу хьехархой бу кхузахь болх беш. Цундела шорта бераш ду цхьацца говзалла караерзо лууш кхуза схьагӀерташ. Автарханов Нурмахьмад вайн таханлерчу передачин къона турпалхо, кху школан дешархо волу масех шо ду. Иза шуна вовзийта лаарца кхаьчна тхо тахана Гуьмсе. Нурмахьмад, хьо гина телехьовсархойн самукъадаьлла хир ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча вайн культуран хьо санна долу бераш деза совгӀат ду. Ахь хаьржина некъ а тхуна чӀогӀа тайна, цундела хьо вайн телехьовсархошна уллера вовза а вовзуьйтуш даьхкина ду тхо кхуза. ХӀинца дийцахьа, хьо муха кхечира кху исбаьхьаллин школе? Со сайн нанас валийра кхе. Лаьаш вара со кхе ван. ДӀасаелира сайн нене со йоккха ван мега аьлла, мегар ду аьлла со кхайара. ТӀаккха къаьсттина и вокал харжаран бахьана хӀун дара? Суна жима йолчу дийнахь эшарш декхар, и леш ала чӀогӀа дукха дезара. Цхьа хӀума ду, хьан нанас тхуна хьалхо къамел деш дийцинера, жима волуш ахьа шайн луларчу жимачу йоӀана Малика бохуш эшар лоьхуш хиллера, илли олуш хиллера. ТӀаккха шу лулахоша иза ган а гина, иза тосаделла, юх-юха лаха бохуш хьийзош хилла. Со вообще жима вара цу хенахь, суна и дика дага а ца догӀу. Иштта луларчу йоӀана эшарш-м лекхара ас. ТӀаккха юккъера школа, хӀара искусстван школа. Цу шина школан хан муха йоькъу ахь? Кхиа ма веза хьо шинахь? Хьуьнан кхин вогӀу со, 9-10 долуш, тӀаккха дӀавоьду со. Юккъера школехь шолгӀа сменехь ву хьо, вуй? ХӀаъ. Юккъера школехь шолгӀа сменехь ву со, тӀаккха цига ваха кхиа а веза со, кхин хьан вогӀу Ӏуьйранна юха. Цига дӀавоьду со. Кхуьу со кху. ТӀаккха хьайн дуьххьарлера хьехархо дагайогӀу, вокал Ӏамо хьехархо боху хьуна аса? ДагайогӀу иза. Мила яра иза? Таит яра иза. ЧӀогӀа дукха а езара суна. Тхуна ма-хаъара, 4 шо ду хьо кхуза Ӏама схьавеана. Цо масса шарахь Ӏамийра хьо? Цо со шина шарахь Ӏамийра. ХӀинца хӀокхахь йолчу хьехархочо шина шарахь Ӏамийра со. ТӀаккха хьан юккъера школера хьехархошкахь я кхуза исбаьхьаллин школера хьехархошкахь алсам оза безам хьаьнгахь бу хьан, я иштта цхьаьнатера дукха беза хьуна? Цхьаьнатера дукха беза суна иза. Таханлерчу дийнахь Адилгериева Милана ю Нурмахьмад Ӏамавеш. Иза Хасавюртахь искусстван декъехь деша а деш цӀа еана, таханлерчу дийнахь Нохчийн Республикан пачхьалкхан университетехь актёрский отделенехь доьшуш ю. Цуьнан цхьаьна Нурмахьмад санна болу кегийрхой вокалан Ӏамош ю. Ткъа Нурмахьмадан уггаре дика доьшучарех цхьа дешархо ву цуьнан. Адилгериева Миланас хӀун Ӏамадо хьуна, шайн репетици хан дӀа муха йоьду? Тхаьшшин репетици хан 10 долуш дӀайолало, хаза Ӏамо цо. КӀирнах массаза вогӀу хьо цуьнан Ӏамавайта? КӀирнах доьазза вогӀу со кхин Ӏамо. Хаза хета суна кхуза. Бохуш эрна хан дӀаяйта ца лаьа суна. Цо схьадийцарехь, хьо репетици йолчу дийнахь Ӏуьйранна массо а хӀума дицдой схьавогӀу бара, иштта дуй иза? ХӀаъ. Иштта чӀогӀа тӀера ву хьо искусстван, вокалан? ХӀаъ, суна чӀогӀа дукха еза, цундела со цунна тӀера ву. Три, четыре. Нанас даима ах безаш, аьлла дита хӀоттал цо. Дегала барна кхоьруш, цунна ша ца хетча со. Дегала барна кхоьруш, цунна ша ца хетча со. Даима ах нана, стенца вара аса шуьга безам сай. Цхьа Даима ах нана, стенца вара аса шуьга безам сай. Выкладывайся полностью. Мел хан ю Нурмахьмад ахь Ӏамаво? Нурмахьмад суна хьалелаш волу 2 шо ду, до меня цуьнан преподаватель яра В общем, и хӀокху детскую школу искусств хьалелаш волу 4 шо хан ю. Суна хьавеачхьана кхиамаш хилла тхан, дукха мероприятеш кхоллаелла тхо, республиканский мероприятеш ю, достиженеш ю, грамоташ ю. Муьлхачу маттахь ло цо дукхахьолахь? Нохчийн маттахь ло цо дукхахьолахь эшарш. КӀирнах де ас хьавогӀу, и суна Ӏуьйранна цуьнца заниматься дай царна саьттахь, 2 саьттахь, иштта в обеденное время дӀавахуьйту ас школе шайн кечам беш. Нурмухьаммад воцчу тхан цхьа а мероприятие, концерт чекх ца йолу, он у нас чӀогӀа дукха везаш участник ву тхан хӀокху школехь, начальство чӀогӀа дукха веза, и начальствона тхан и ца хилча, Нурмухьаммад хӀунда вац, хьавало веза, ва йиш ца хилчий, оха-м хӀун а придумать дай хьавало ву и. Ахь олуш долу илли чулацам бен башхалла юй хьуна, цуьнан муха бала? Хьанах лаьцна хила беза аьлла хета хьуна? Суна къаьсттина даймохках лаьцна иллеш хазахета. Хьоме телехьовсархой, дан а ду Нурмухьаммадан дукха долу иллеш даймахках лаьцна. ТӀаккха и патриотика, и патриотический жанр харжаран бахьана хӀун ду? Даймохк дукха безар ду аьлла хета суна. Нурмухьаммад, хьуна хьайн бералла муха хета? Бералла суна хаза хета. ЧӀогӀа дукха а еза. Хаза хан ю. Хаза хан ю, бералла. ТӀаккха ловза хан хуьлу хьан? Ловза хан цхьа наггахь ца хуьлуш хуьлу, вежаршна гӀо дан дезаш хуьлу сан. ЦӀахь? ЦӀахь. Урокаш ян дезаш хуьлу. ТӀаккха хӀинца 1 июнь, иза вайн ма-хаъара, дуьненан юкъара берийн де ду. ТӀаккха Даймохк телерадиокомпаница вовшах а тоьхна, берийн концерт йинера. Иллеш олуш, эшарш локхуш, хьо а вара цигахь. ТӀаккха хьуна муха хийтира цигахь? Суна хазахийтира цигахь, илли олуш. Хьан хеннара кегийрхой бевзира? Бевзара. Шорта кегийрхой бара цигахь. ДоттагӀалла тесира ас цаьрца. Нохчий бу лелаш вай, дуьне мел ду баьлла зийна. Кхолламаш тоьхкуш шай, халачех мел кхаьлла зийна. Дуьнено комаьрша, Ӏа дог хьастах пайда буй. Ца хилча хьо маьрша, меттахь лело нохчий буй. Дуьнено комаьрша, Ӏа дог хьастах пайда буй. Ца хилча хьо маьрша, меттахь лело нохчий буй. Хьо сцени тӀе вале саготта хуьлу хьо? Саготта хуьлу сан цигахь, сан вохарна кхоьруш, галваларна кхоьруш. ТӀаккха хьехархочо хӀун олу хьоьга, иштта ца хилийтархьама? Ца хилийтархьама, волноваться ма де олу соьга. Иштта дика кхета а вай, сцени тӀе ваккха ма ваккха цо со. Тхуна ма-хаъара, ахь дукханхьа хьо хила а хилла, дукханхьа ахь толамаш баьхна, къовсамаш, конкурсаш. Хьуна дагахь лаьттинарг муьлха толам бу? Суна дагахь лаьттинарг «Герой нашего времени» аьлла яра. И чӀогӀа хазахийтара суна, сайн дуьххьарлера меттиг луш. Цхьа кхайкхавира со Нурмухьаммад аьлла. ХӀун дира ахь цигахь? Ас цигахь илли элира, илли. Юккъера школехь а ма хуьлу мероприятеш, къовсамаш. Цигахь дакъа лоцу? Лоцу. Дукха. Хьан хьехархочо хьадийцарехьама хьо цига школехь уггаре дукха везачарех артист ву ала мегар долуш дешархо ву. Бакъ ду иза, хьуна хӀун ала хета? Олий хьоьга хьан хьехархочо, хаставой хьо? Хаставо со царна. Дукха веза со царна. Хьуна бевзаш дуьйна ша муха дешархо санна гайтина Нур-Мохьмад? Нур-Мохьмад дика доьшуш вара, доьшуш вара хаза, ахча дуккха цуьнца мероприятеш дӀакхехьа, массо а конкурсашкахь хилла тхойшиъ а дакъа лоцуш. И конкурсашкахь дукха хьолахь первое место а баккхара ахча, цхьа наггахь нислора тхойшинна второе место баккхуш. Берашна чӀогӀа дукха а везаш, хьехархошна чӀогӀа дукха а везаш, лоруш, директорна чӀогӀа дукха а везаш, иштта тхуна массарна дукха везаш чӀогӀа тхан дешархо ву-кх Нур-Мохьмад. Вайн нохчийн эстрадера муьлха илли алархой бевза хьуна, артисташ? Бибиев Илес вевза, Макмежиева евза. ТӀаккха цаьрга ладугӀу, ахь ладугӀу шайна, хьожу хьо цара муха ло-кх, муха илли олу, цаьргара хӀун масал оьцу ахь? Суна, со хьожу цаьрга, уьш цара илли олуш болчара илли муха олу, уьш локхуш болу, уьш муха локху, цара куьйгаш муха леладо, уьш муха лело сцени тӀехь. ДоттагӀий, кехат пондарца олуш назма ду вай таханлерчу передачин турпалхочун. Амма иза хезначу хенахь нанна бӀаьрге хи даьлла хиллера. Цул тӀаьхьа мел дехарш дара кхо иза олуш ца хила. Нур-Мохьмад, тахана телехьовсархойн дуьхьа олий ахь иза? Нагахь ду, эр ду ас. Зевне Нохчийчохь схьалетта кхин а цхьа къона седа. Таханлерчу вайн эстрадин тӀаьхье ю аьлла хета Автурханов Нур-Мохьмад санна болу къона илли алархой. Зевне аьзнаш, зевне мукъамаш, даима зевне Нохчийчохь.